2000 alah le chep thei ahi. Denari 150 hi hom tenin mi 2000 en ko khat vang vang na kham hin ti ti tahsan a um le. Achuti ahile mi 2000 in hotel a an aneh ding hi hen lang, mi khat in dangka 50 nga man aneh ding hile, mi 2000 in khatvei aneh hi lakh 1 kitoh chet. Achuti ahile, hichea denari 150 man hi India rupees a convert kibol hen lang hile, lakh 1 kitoh chet hiding. Aman be hi. Chubang tah a man tam thaonamtui chu. Ahin choi a Pakai Jesu Christa hung sung. Hiche sunkhumna hi ive nai le hiche numeinu hi koi ham ti kihepoi. Ginchat chom chom nei Bible scholar ho um nai. Ahinla, John bung 12 chang 1 na pat chang 3 sung chu ivet le, hiche laiya thao hung sunkhum numeinu hi Martha le Lazarus sopinu Mary chu hidingin tahsan a um. Chule hiche numeinu hin, hiche lakh 1 man ti tau. Lakh 1 man thaonamtui bom chu ahin choi. Sung lha hen lang akeh khat chan chu sung jongle akeh khat kinung choi thei. Chubang thaonamtui man tam chu. Abom chakeiya sun lha ahi jongle, athao abom beh jong chu khen thei nalai. Ahivang la athao jong akhen pon, abom jong akhen pon, athao lha jong chu asukeh jenge. Hichu ive nai le athao ngacha khat jong hi mun danga alondoh ding, hiche numeinu hin akhen pon. 100 la 100 Pakai Jesu Christa chunga alut ding hi aman anin ahi. Hiche hi ipi avetsah em tile hiche numeinu Jesu angailutna hi kipeh thengna ngailut ahi ti avetsah ahi. Sacrificial love, kipeh thengna ngailut. Jesu Christa hi aman amuchen mama jin. Ipi jeh ham itile, Jesu melhoina le phatna pa hi aman ana muchen. Hijeh a chu thaonamtui jong ichan hila Christa dinga apeh jin. Langkhat a ivet le ahung sunna jong hi hoilai muna ahung bol ham iti ahile, Simon miphah pan an nehkhompi dinga invite. Dihta seh dingin mi program khat. Mi program khat na aman adei khat ahung bol kiti hi akopa dinga chu mitti umtah hi ding. Asei nom lou vanga chu ajahcha lou. Abol nom le kibol ta. Ibola mi program a hiche ahung bol a, disturb ahung bol a, ati thei. Ahivang la hiche numeinu hin Jesu Christa angailutna pa hi avetsah nom in, phat lemchang amu jou lou jeh a, mi in hijongle, mi program hijongle, hichea hi kihe tuntuna hunga jum le ja helou jonga akin khat chu ahung bol ahi. Hichea kona ijildoh ding uva kadei chu ipi ham iti ahile, min Jesu Christa phatna le melhoina hi kichen tah a amuchen ding le Jesu sanga deijo ding le ngaijo ding koima adang ahi ti imu. Sopite ho, la bolpan ipi asei em? Salem kulpi hinna thengtah chun vantil thengte ho leng jeng jongle, eilhandampu nang nam lou le nangma ngai ding kati, mong jou ding pum kati. Gil kasa. Tunia Christian te ikinepnau hi ipi ham itile, Pakai in atahsan chate chenna dinga sem van Jerusalem thah ahi. Hiche van Jerusalem eiho chenna dinga Pakai in asem hi anop dan dan chu mihem lei le gam a hilchen jou hi. Thuphon bung 21 chang 4 na chu ivet na hile, Jerusalem ilhun teng ule, tahsan chate hi amit uva mitlhi cheng Pakai nathip lou ding ahi ati. Na ngaito kham uvam? Hiche Bible chang kasim laiyin, kalungthim a question kanom. Van Jerusalem chu anop ma nom ding ahi. Gilkel dangchah kihe talou ahi. Kana le kisun um talou ahi ati. Ahile iti dan a Thuphon 21 chang 4 na hi, amit uva mitlhi cheng nathip lou ding ahi kiti ham? Achutile vangam a chu lhasetna um nalai ham? Puldou um nalai ham? Lunghelna um nalai ham? Ahipoi, kei kati. Van Jerusalem thah ilhun teng ule, tahsan chate mitlhi Pakai nathip lou ding ahi, lungdamna mitlhi hilou ding. Puldouna mitlhi hilou ding. Lunghanna mitlhi le lhasetna mitlhi hilou ding ahi. Amavang, hiche Jerusalem hi nom behseh jeng in, anop dan, aloupi dan, ahoi dan, tahsan chaten alei akam a phondoh jou lou ding, ahilchen jou lou ding ahitai. Hiche ni teng chule tahsan chaten vangam nop dan chu imitlhi uva iphon ding ahi. Pathen thangvah in amen. Hichan geiya chu Jerusalem hi nom e. Sana le song mantam a kisah in. Gilkel dangchah kihelou ahi. Nisa, lha le ahsi vah jong ngai tapoi. Kelngoi nou Pakai Jesu Christa chu avah a pom ding ahi. Hilai muna chu tahsan chaten tonsotna Pakai vahchoi a lengkhom ding. Iga gel a le lhun kal nga le um e, mu kal nga le um e. Ahivang la bolpa la sei chu ipi ham iti ahile, van Jerusalem chu chan geiya chu nom hihen lang hijongle, Pakai hilai muna chu nang naum lou va ahile, mong jou ding pon kati. Nangma ngai jing kati, mong jou ding pon kati chu. Ichan geiya Christa ngai. Mun khat chu ivet kit na hile, nitin kakoma um jingin lang Pakai, kei jong nang koma um jing ponge, ati kit. Amu chen tahtah ho vang hi leiset a Christa sanga deijoh ding le ngaijoh ding koima adang le. Kalungthim tongkha. 1996 kum a South Korea kache chu, loi le gol ho toh taokhomna kanei jing. Hiche va nungah khat kiti nungah khat. Aman prayer item chu midang a kihong lou pen. Aman asei chu ipi ham, taona kiman thei. Please pray for me that I may love Jesus more and more. Jesu hi kangai be cheh cheh na dingin nei taopi. Pathen thangvah in. Kageldoh jing. Tunin Jesu ngaina, Jesu ngaina dinga kitao. Hiche numei in Jesu Christa ngailutna in athao namtui bom chu asukeh tan ahi. Ahile sopite, nangin Christa nangailut jeh a ama dinga ipi nasukeh tam? Jesu kangailu iti mi tam. Ju glass khat jeng jong isukeh ngam pouvin. Biri bom khat jeng jong isuchip ngam pouvin. Khaini bom khat jeng jong ipai ngam pouvin ahi. Christa kangailu itiu chu hoilai pa ham? Minu tamtah in khaini kapai atiuvin, khonoi a lim. Hichu akipai lou. Kaduchat behseh phat le, ahol nani ti nai. Hello. Pai kiti chu gammang lah a nel a kipai. Thongnoi a kiti fo ti chu reserve kikoi. Hitobanga reserve koi jouse chu Christian hinkho a iti a lolhing lou ding. Kaneo lai jin kanu thusim khat in asei, kagel doh jin. Khosung khat in nungah ni aum ti chu. Hiche nungah teni in ahin, khotdo vahvei khat in ahung lut in ti chu. Kot ahung kiki. Agahon kha na ahile, hiche khotdo vahvei pa chu kidah a um. Sambu te, chil che kai de, mit che kai de, mai ne ne. In a lutsah dinga jong chu kidah um tah ne. Hijeh chun nungah ucha teni hi akidah behseh jeng lhonin, kot asung kam lhonin, alutsah kam lhon. Sung langa pa hin aga je. Koi hia bola ta chu mi na bol. Kot agahon a lama pa chu. Hung lut in hung lut. Bu anehsah. Bu anehsah le sopi thu khat sei. Pha nasah dinga ahile, kajou lei u hung ana pan thei ding ham. Hingin pang in ka. Jou lei ngah dingin, jou lei lama ka. Sun le jan a ging ding, jou lei lama ka duty ahi ta. Hiche anga chu akichaina mi ti le hilou. Bu thah ngai kit. Hichun u lenpi nu koma hin apan asei tan, O, jou lei hung pa hi bu na ga thah ngai. Phat man hung ta. He pa, ka kidah behseh jeng e. Hichepa tah kimuto ding vang ka pu. Thi leng ka lep thei lou. Abanin anaonu bou, ele nang le chen mang ka. Anom kipu. Na ucha lhon a bola ta hi. Lou chal ni lhon. Na che lou le mol na ni di. Ati phat in, anaonu in apa kichat in, bu me bu in beng in apoh in, musau kum pet, mai thim ngen nung in, taso le, jou lei lam chu. Aga lhon, kidah sasa, bu athupi a nehsah. Aneh chai chai a in langa hi, bu chun me chun pua hung kin le. Hichun jou lei ngah pa in hitin asei, Chu boinu. Jing teng le jou lei hung, bu thah na hung phat. Lou na hung gei phat na hung sa ta. Oh, ati. Hi hi ati na hung kivai. Ajing in hiche nungah nu chu bu thah na che kit ta. Lou na gei hin abeng a koi in, ipi ham khat hi guhthim a bol. Ga kithim vet in. Abeng chu ngan guhthim chan a che, sil tho bong ka ai, athim vet na hi. Alou ngah pau hi, avon ana kisu. A form ana kisu. Ahoi dan chu gollhang mel hoi ta. Avel dung jong chu asat em leu hi ti chu hoi ta. Hiche phat chun nungah nu in adei behseh jeng in. Ave, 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 avet chimset phat in. Ahung kile, abu koi lou chu. Hu! Aga. Beng a pu chi a, avon ana ki-a kit tai. Vetna, vetna, vetna kit tai. Polam vetna, vet hoilou tah, kidah um tah ahi vang, sunggil lam le hoina pa chu nungah ana hechen ta. Ahile, ajing a hi bu thah ding kigo, tila nidang le chun ache ahile, musau pet na, taso le na, mai thim ngen nung a che hi. Gollhang pa mel hoina mu chen phat na hi kikhel hita chu. Jingkah khovah kal nang le. Bu matan hon in, Ahon min in beng apaten ago. Khovah thim thim in jou le lam alhung tai. Chunia vang chu amu jong sao tai. Amai jong thim tai. Ne pasi vit, ato jong ho tan. Na. Jou le lam a chun alhai tai. Lhai tho hi. Jan hi abol bang bang chun beng anga kit in. Aga thim beng a le, avon ana kisu kit in. Ave, ave, ave chimse phat in ahung kit in. Ala ati kit in. Ache a hi, khom ana kivon. Hitia chu athah athah ahile, ajon ahi hung kidei doh lou ta chu. Numeinu chu hitile mi, amelhai amu a pat a chu adei, anomsa vah le. Kol lam hoi min nomsa vah le le kati bang. Hiche numeinu jong nomsa vah le. Tacha, achaina pen a hi, kichenpi nom ta chu. Ahile achaina pa koma, He pa, ilung a pau toh kon kakilungset. Ama toh kakichenna ding golvah neibol in atin atao tai. Chutia nakilungset le eipa kilou le, gon deh tai, tin anoppi tai. A-u nahin jah lou chu lunghang tai. Nalim lim ta, nalai lai ta, mingol michave, lungthim bei. Hiche pi khu ji dinga nalhen a. Naji ding pan chil chekai te du, sambu the thu. Abo le bo ta ta, ati. Nen hen hun, ane nen ta ta. Iti asei vang chun, ho sa. Ajeh chu sunggil lam melhoi nam chi. Ahile nikho le phat hung ta. Hiche ni chu naji ding pa lung a pau. Khom a hin kisutlhah in von thah in ahung kivon ta. Khat nu jong mu khom a hin kivon ta. Mipi masanga hung din lhon ahile ajipa chu hoi behseh in vet nom nom ta chu. Hiche phat in a-u hi akisih tai chu. Suhsih tohsih. Kadei, kapa ni sol a chu khatvei beh chu bu thah kana che. Gam hoi se ni bol. Canada, tua hi chat tabang kachan ta. Itia kisih vang a kachu ta. Anaonu chan ta. Hiche thusim a kona ken kasei nom lesson chu ipi ham iti ahile, tulai tah hi vannoi miten Jesu Christa hi deimel a mu, ngaimel a mu. Ipi jeh a mipi le, tulai tah hi Pakai Jesu Christa vannoi chonsetna pa hi form banga akikah ahi. Ichonsetna jouse atahsa chunga akisam kol a banga akikah. Hiche jeh chun vannoi mite deimel in amu pon, ngaimel in amu pon. Tahsanna, Jesu Christa tahsanna min a mu a, amelhoi na mu chen ho tailou le, tahsa min a Jesu hi koima nadei. Ipi jeh a, tulai tah dei umlou chonsetna mel a aum lai tah. Nang le kei jeh a ichonsetna pa sangkhol a banga kikah ahi a chu. Vannoi mite nadei ahi, angailou ahi. Ahivangin nikho khat teng hile, Pakai Jesu Christa in hiche chonsetna form ahin pailhah in um ding ahi. Iti phat le ahin pailhah ding. Thuphon bung 19 sung khu ve leu chun, tunia Jesu Christa tahsan a, tahsanna min a melhoi na mu chen a, ahinna pumpi Christa a dinga ve ho, hiche ho hi toh Jesu Christa hung kichen diu ahi. Hiche ni teng chule tahsan chate tunia pengthah ho hin vannoi nopsahna jouse sanga Christa ngailu ho, hiche ho hin Bobon a hung kivon ding. Ton jing ko, em le. Hiche a chu hung kivon ding u. Hiche ni chu le vannoi miten tunia adei huhhingpu Jesu Christa hi. Aman chonsetna von a hin suhlhah ding. Vana Pa koma um lai a loupina mel a hung kilah ding. Hiche ni teng chu le tahsan chate le Jesu Christa kichen um ding ahi. Hiche ni teng chu le tunia tahsanna min a ve lou, tahsa min a ve a, Jesu sanga leiset nopsahna ngailu jo, Jesu sanga neh le chah thenglou ngailu jo, Jesu sanga beri ngailu jo, ju ngailu jo, raja khaini ngailu jo, hu le jon thanoi ngailu jo, gucha ngailu ho jouse. Hiche ni le chun aum ding na um ding le hi. Kisih ding u ahi, thi nom ding u ahi. Thuphon lang sivena le, thina hin hol uvin tin amu jou lou ding u ahi. Mol le lhang ho hin, ahin mu tiu le mol le lhang ho koma sei uvin tin. Vo mol le lhang, kahin nom tapoi, nei del in nati ding u ahi. Songtum le ho koma vo so, nei del in nati ding. Songtum le mol le lhang ho koma jam ding. Thing amu teng le vo thing, kahin nom tapoi, nei del in nati ding u ahi vang. Thing ho jong ama koma jam ahi. Iti kisih hen lang, iti lainat hen lang, alung iti hei jongle, lunghei phatchom louna phat. Kisih phatchom louna phat. Hiche jeh chun ka inkote tuni, Pakai Jesu Christa hi tahsa min in ve, tahsa min in ve jo. Chuti hen lang hile namu chen teng le, Jesu sanga ngailut jo ding leiset a dang nanei lou ding ahi. Psalm number 73 chang 25 chu ivena hin, Asaph kitipa hin amelhoina ache. Van mun jenga jong kei kingaina ding koi ham? Leiset chunga jong nang sanga kadei lou ding thil dang aumpoi. Pathen thangvah in. Amu chen hon vang, Jesu sanga dei lou ding adang anei poi. Hijeh chun ka inkote ho, tunia namasang uva ding speaker pa hi Jesu melhoi namu chen ahi. Jesu melhoi namu chen lou hile, tunia na-ang uva kadin lou hel ding ahi. Ipi jeh ham? Insunga mi upa kahi. Pasal sagi numei thum mi 10 kahi. Kanu le kapa hi lou natong a kivah. Amani eikineppi hi adang. Lekha hung thip teng le sorkar natoh hen lang, anaote ho katen ve, ve sui le ti amani eikineppi. Hitobang lhepna chu kachunga jong ahung um. Ipi jeh ham? Molkon Chingvakai Memorial Junior High School, Meitei khat in private na sottah headmaster ahi. Ahin ama hi CPI General Secretary a ahin lhen phat uvin, oja natong cha da CPI a lut a. Ama na dalhah jouse na hi, hiche school hi government in ahin lah ahitai. Ahin lah phat in, ka inkote ho, Pangamsat kiti khat ahung. Newspaper advertise kibol le, khol le Meitei a ima lou ahung. Genthei thei a hung kibol a tua government in ahin lah ta jeh chu, insung mi khat beh na po lou ding a pang lai. Hiche a chu nang kouva hung kahi. Junior High School a headmaster ding ahi. Hiche thu kajah u hi, kanu le kapa akipah lheh. Kei jong kalungthim a kakigel in, ahivang kilou, Pathen kasah kati. Ihol lou hi. Hitia offer hung jing hi. Pathen in pha asa. Hoijan kibang inte, eiho gamgam in Pathen a kibang tai. Ti hi kakigel a, nopna kape tai. Jana hi ka imut a hile, kalum a hile, kasopite ho ka imu thei tapon. Meisel a eikileu bang jeng tai. Ipi jeh ham, kapengthah nia Pakai koma kakitepna pa hi. Hiche chun kahinkho sumang tai. Kalungthim hi thi meisel. Pakai thi jongle hing jong, nalhachan a katoh ding ahi tia kana kipe lhahsa. Itile tunia hichea kihi go kahi. Kalungthim in thi meisel tapon, ka imu thei. Jingkah matah in kakithouvin Pakai koma kataovin, He Pa, nei ngaidam. Kache gotna lampi kache kit e. Nei ngaidam teng Pakai, che tapong. Nalhachan a katoh. Katia athah tah a ngaidam kakithum, kakipe. Chun Pangamsat Recovery pa koma hin, He Pa, nungmosei. Pathen in nilanga hung ding chun kei kei ding. Pathen phasa. Kahung lou ding. Ngol eisa jeng ding ta. Hichu ipi jeh. Min ala, ala asuna jong amu jou le, ka free offer kamu pa chu. Kada thei chu ipi jeh a. Hichu Jesu kamu na pa, kamu chena hi ta chu. Jesu phatna kona mun soma kihi ding chu kalungthim in eiphat ta ahi. Hichu ahi. Tuni jong Christa hi ngailu. Ama sanga eingailu ding leiset a lam ahipoi. Eingailu pen pau chu ama. Eingailu pen pau a ding chun eiho kipeng ding ama ngailu. Geljang a crusade kabolna. Nungah khat counseling ahung. Na pengthah nom ham kati kati ni. Pengthah thu nahet nam kati kahet. Ahile pengthah thu hiti ati, aban cha, aban nei chan kahi. Kahin chin lou phat nahet tam kati kati ni. Ahile nahet na hile Christa hi na um hinkho a dia nakisah lou. Hoi pu, iti vang kalung abu, kalung na abah thei. Kalung na abah thei pu. Hichun ken kasei tan, songchang khat kalan, boinu, nakhut na hin songchang isim ko. Kasei. Ahile tun mol khat kala kit in, hiche mol hi a crore, a crore man. Nadam sunga nachoh lou ding thil jong man tah hi tin lou ding. Hitabang man tamtah hi ken siki jong la lou, free a kape in, kila in. Katia mol chu kape a, la thei talou chu. Boinu ipi a kathilpeh na la thei. Kakhut a songchang kasei ahi. Ahile kathilpeh na kilah theina dinga ipi nabol ngai am? Songchang kapai ta. Pai. Akhut a kah le songchang kita, akhut kiu ta. Hichun kamolpi chu kila. Ve boinu nahinkho hiche tabang. Ipi ham nabol sei. Ipi ham khat dalhah lai nanei. Kikhenpi nomlou khat nanei. Tunin Pakai lhachapa masanga vang najou nasei thei. Pathen masanga vang najou nasei thei lou nanei. Hichun aman, hoi pu nasei chu hi mo, mo. Paite gollhang khat toh kakingai. Paite gollhang khat toh kakingai jin, dan thenga kichen ding kati pan. Amanu le amapa jong ajah nom poi, keinu le keipa jong ajah nom. Keini dinga kijam tailou chu lampi dang ahi. Tuni hin Christa kisan in katin pengthah leng, dongmapa toh kicheng thei. Hiche hi kalunggel. Hichun ken kasei in ahi. Ven, boinu, na masang in gollhang ni um. Khat hi Taite gollhang na dongmapa ahi, khat hi Nazareth gollhang Jesu Christa. Amani hin nang na ngailu cheh cheh lhon le, ahivang na hetkhen ding khat vang um. Nazareth gollhang Jesu Christa nang na ngailu, ahin na pumpi thingpel na ngailu na ti tahi. Amavang, na dongmapa nati Taite gollhang vang nang na. Ahivang tuni chan geiyin na dongmapa nanga ding ahin pikha nai. Chuchu akikhehna ahi. Achutia le na dongmapa na kilhen a, pengthah louva, na che manga dan na jut in ahi. Ahilouleh na dongmapa, na suboipa, Pathen toh na kia adat na pongpa chu, na dalha, na kikhenpi a, Nazareth gollhang na ngailu ahin na kipa chu, na kilhen a, tonsot in na che. Kilhen. Kei counselor khat, crusader khat hijongle, Pu Hing na kiti kin nang na min ka pe thei. Nang kidei khat na ki. Hinlah kasei thei nom uva, Jesu Christa hi na kilhen a hile, ichan hiam ka kisih, ka bol kit le ti vang na sei. Paite gollhang pan dongmapa na kilhen a nikhat le va, ka kisih ka bol kit le na ti ko thum le hi. Ka ti. Hichun ama hung kipe ta. Oi pu, ka dongmapa, drop bol in ka ti. Jesu Christa jong kilhen tange, ati. Mitlhi in taona in Christa kilhen, akipe ta hi. Akem khang. Amu chen ta chu na. Amu chen jouse vang chu Christa dinga it anei. Christa dinga pelhah lel ngam kiti umlou chu. Hichu na ngailu pa Christa. Ama sanga na ngailu jo ding leiset a umpoi. Hichun sopite ho, hiche numeinu bang 100% Christa ngailu ti hi khatna katina ahi. Anina hi katina hile, hiche numeinu hi Jesu ka ngailu ati pa hi kamkim mai mai asei poi, thilpeh in angailutna vetsah. Giving love. Thilpeh ngailu. Ipi jeh inem itile kasei bang chu, thaonamtui hi aman khat, lakh khat value ahi. Chule Juda te hiche thaonamtui angailut dan chu, numei ho hi bangloi thi a kibol. Bangloi na kot chom ahi akibol. Ipi a manchah dinga hiche thaonamtui chu banga kingailut ham, ipi a le. Angailut penpen chu ahung thi teng le, angailutna sangpen vetsahna ding hiche thaonamtui thilong chunga aganung. Thilong chunga aganung. Hijeh a chu hiche numeinu jong hin Christa ngailutna sangpen chu hiche thilpeh a thaonamtui a angailutna vetsah. Chuti ahile tuni, hiche va kona Johan in jildoh ding kadei chu, Christa ka ngailu, Christa ka ngailu iti uva, kamkeu jengin ngailu pou te, thilpeh in ingailutna vetsah. Thilpeh ajat jat um jongle tuni khat soma khat Pathen chanvou pa themkhat kasei nom. Tulai mi tamtah in asei, soma khat kiti hi New Testament a peh angai. Hiche Old Testament dan hi Jesu Christa thingpel a thi ni chun subulhing in aum tan, New Testament a soma khat pe ding thu aumpoi, ati. Koi ho sei ham? Milham ho sei ahipoi. MTh kahi ti ho, doctorate kahi ti ho sei ahi. Ahivangin la kasopite ho, doctorate hihen lang, MTh hihen lang, BD hihen lang, ipi degree hijongle, hiche sei ho chu Bible ahetgil nau thu lou, a Bible hetnau chamkim lou ahi ti kasei nom. Ipi jeh em? Soma khat kiti hi dan thu lou. Genesis bung 14 chu ve leu chun, soma khat kiti hi hoiya hung kipen ham itile, Salem lengpa Melchizedek chu Abraham in soma khat ana pe ahi, hichu dan thu kipe masang pen thilsoh ahitai. Salem lengpa hi anu apa kihelou, aphung achang kihelou ahi ti chu. Hebrai lekhathot lam vena le, hiche Melchizedek Salem lengpa hin ahung lhung ding thempu chungnung Jesu Christa vetsahna ahi. Achuti ahile Abraham in soma khat Melchizedek lengpa pe hi Pathen pe ahi tina ahi. Hiche dan thu kipe masang pen thilsoh. Dan thun demand abol jeh a kipe ahi. Abanin Leviticus bung 27 sung chu sim kit leu chun, Mosi in Sinai mol a dan thu agalah jouvin, dan thu in hiche hi anamdet kit in, soma khat chu napeh diu ahi ti dan thu asei kit in ahi. Old Testament khang ding ding chun, soma khat kiti hi Pathen lhachan a Levi te neh dinga Pathen in provision apanpi ahi. Pe teitei ding dan thu asei. Abanin dan khang akichai tan, lungsetna khang akichai tan. Eiho phat hung, eiho phat na hi Bible in soma khat pe ding thu asei poi kiti hi jou thu ahi. Ipi jeh a kasei ham? Matthew bung 23 chang 23 ve ve. Jesu Christa matah in soma khat pe ding thu hi confirm bol kit in ahi. Chuchu gasim ute. Confuse na che lou ding. Matthew bung 23, chang 23 na in hin kisun. O he, dan thusun le Pharisee mi phalhem ho nadau e. Ijeh inem itile nahon pudina le pathikhong chule jira cheng chu soma khat natoh jing in. Dan thupeh lah a thupen thu ahi a, mi lungset chule tahsan hichen chu nalhadah un ahi. Ahin hiche ho hi namen uva, hiti ho jong chu nalha lou ding ahi. Hiti ho jong chu nalha lou ding ahi. Hiche ho chu asei nom tile, soma khat pe jong chu nalha lou ding ahi ti ahi. Chulai hi vena le Pakai Jesu Christa matah in soma khat phatah a ipe ding confirm bol ahi. Hia chu soma khat kiti eiho Pathen a ipe ding. Soma pelou kiti chu gucha michom ahi tin Bible in asei. Soma khat kiti nangin mi khat nalungset dia mai pharetna mi napeh thei. Soma khat kiti chu Pathen houin a pe. Kalin a kam lai jin, pastor a kam lai. Civil supply a natong nu ka mi ni hin ko. Ka ga che ahile, sum 2000 no thah le ka hi maicham sem lhan in, taona ka mang. Taona ka man chai in, sum chu eipe ta. Ka kila. Abana bol kit chu ipi ham iti ahile, Pastor pu, soma khat kapeh ding aum. 2000 note bundle khat ahin la. 2000 note bundle khat kiti hi lakh 2 ti. Hoi napeh jongleng Pathen lhacha ho chanvo ahi, nang napeh jongleng Pathen lhacha nei akhoh poi. Hijeh chun nang napeh nge tia kahin kou. Tin kasei e. Nei gelkhoh kahe, nei lungset kahe, kati. Ahivangin soma khat kiti kei ti kahe. Hoina nati. Ka in a hin choi uvin nati. Hoilai a Pathen in chu. Hoina nati kiti ahi. Keiho bang chu kalah nom a le la jong la poi ti asei. Ahivang Bible toh kitoh lou ahi jeh a chu kalah. Soma khat kiti hi in a mi pe thei. Akipehna ding mun chu in a. Soma khat chu kitah ding ahi kati. Pathen kangailu iti uva ahile, Pathen chanvo soma khat chunga ikitah ngai ti kasei nom ahi. Jesu kangailu, Pathen kangailu ti kakam in ijat sei jongle, soma khat chung beh a kakitah lou uva ahile, Pathen kangailu kati chu jou kasei. Hiche ani channa hi ti kasei. Christa ngailutnau hi thilpeh in vetsah. Athumna le achaina kasei nom chu, hiche numeinu Jesu Christa angailutna pa hi aphatchan angailu ahi. Numei chingtah ahi ti kasei nom ahi. Ipi jeh a, aphat ahi. Midang ho chun haonamtui kiti, angailutna sangpen vetsahna ding, athi lou nung teng thilong chunga agaloi ji, agaloi ji. Hiche numeinun vang adam lheh in along chunga agaloi. Iti kipa. Jesu lunghang a, aphat louvin nabol e ati, ati poi. Miho jong ko chana Jesu. Mi genthei vaisah na kom vang jing chana nabol lai chana vang nabol thei u chu. Kei aphat jousea nangho koma hung kahi poi. Kachunga thil abol hi thil phatah abol ahi, bol a nasuhlung mo ham? Hiche thilbol hi van le leiset pumpia kipana thupha kisei kona chana, ama lunghet theina kisei ding ahi. Memorial School na kikum ta chu. Na. Aphatcha Jesu ngai. Tuni nihon jong hiche aphatcha Jesu ngai. Phat kikhel nunga kingailut a kachung poi. Eiho le eiho jong kingailut. Nupa kah jong kingailut. Houbung mite jong kingailut. Thil jong kipe. Ngaidam thum jong ngai jong le ngaidam kithum to. Thi nunga ngaidam kithum a kana. Ngaidam a thil kipe a kana. Thi nunga kingailut a kachung poi. Eiho eimite thanopnau hi kavet na hi. Dam vet le ikinga, ikinga hi. Ikiseiset, ikiseiset hi. Ikijuthang, ikithangset u, ikiengset u, ikimitthi u. Iti phat le kilungset u ham tile thi nung le kilungset. Memorial Stone, loving Memorial Stone. Thi nunga songphu toh kihat. Song chunga kisun jouse hi kavet na hi. Ahoimo khatcha. Mister Tongpu, 1960 kum in apeng in, adam sungin, bongpi hijat akap in, tho hijat akap in, sakhi hijat akap in, Julen hijat a kap in, jucha hijat a kap in, gihcha hijat a kap in. July tarik 5, 1985 kum in, angai tah a ji achate dalhan pa koma choldo ding achang ta. Hichu, na. Ache, ache lou jong kihe lou. Hello? Adih tah chu sut ding hile chu hilou mai. Mister Song 1960 kum in apeng in. Adam sungin aji acha lou le le kisat in. Khosung chu anop khat a pang ding. Ajukham toh hibang se suh in. July tarik 5, 1985 ni, damna ding ache tan ahi. Ti thei ding atam atam chu. Song chunga kipachat vang thi. Thi nunga songphu vang khon. Ipi pha chu. Koima kademna vang hipoi, kei concept vang chu a value um kasa. Hiche sanga chu dampetna kilungset. Dampetna kingailut. Mun khat a thiu ma kache le, nupi te thim khat. Mou thum anei. Ahile, amou te lah a atahpen nu. Namlong bazar a mekhomna, pah thet ahoi a. Pahcha kidem pah thet khat in. Adimset in. Leiset na hin hoi in. Thilong chung chun ahung koi. Kamu kha lou ve thil khat kibol. Ipi mong mong abol ahidem tin ken jong kave jin. Pastor pan taona in man, han langa lou khat ni mong ni ta chu. Amou te lah a lenpen nun pahcha khat ahin choi jin. Hiche pahcha kong leiset a koina chun ahung koi. Heni, nadam laiya, kalhasetsahna, kasubengtheina, kabol thei. Heni, lungset tah in nei ngai. Ngaidam thumna in hiche pahcha kahin pui, ati, pahcha chu aphun na. Kavet kit le ani nanu hung kit in pahcha achoi hiti ma chun hung bol kit. Athumna nu jong hung kit in hung bol kit, akap soh. Hitin agel uve. Koima hetpi louvin kajah achat jeng. Decoration. Ngailutna hilou. Hello. Thi nunga pahcha kipeh a kong. Thi nunga ni ngaidam kipeh le. Ani nu chun, Boi, kangaidam e, hin ti tah ba jong la kipa lou di si nu. Ko ke ke jam di. Mi thi nunga ni ngaidam e ti ti mo. Iya kong ne, amu suhpi di bu kata. Hiche sang chu nadam pen ne. A birthday nikho le choi tah tah. Christmas ko hijongle, New Year hijongle, pahcha chu choi inte. Heni Christmas gift a kahin choi kit in. Kabol khel lou jong le heni nei ngaidam in. O, tile. Ani nu ichan dia kipah ding ham. Boi, kangaidam e, ati ding chu. Avel ichan dia ding. Adam lai chu chu kibol ding. Athi nung sanga pahcha kiti. Ngaidam e, ati mo. Ipi ham khat chu. Kanu, kei kanu le kapa thi nung in, kanaote ho khat in, Heu, henu le hepa lhan sim lou ding ham. Boi, henu le hepa lhan chu adam lai khan a kana sim cha. Anungse te, kalunggel chu ahi. Ipi kaseina ham? Ken kasei chu ipi ham tile, adam lai a, gollhang chapang cha kahi laiya hi, kanu le kapa chunga hi thulhuh kana sem um ahi. Number one, hah hen lang nom jongle kanu le kapa thua kanung. Ani sa le itobang in kalunghang jongle kanu le kapa chunga phat kalha lou. Athum channa, kajo channa kanu le kapa kakipasah. Athi ni lhon man kakal ahi. Hiche chu kei kati. Hia chu itobang in hah jongle, kadeilou lam tah hijongle, kanu le kapa thu kanei. Akon janga kahin chu. Itobang in lunghang jongle, amani kaboh khel a, kamitlhi kasohsah. Kajo channa akipana lhon ding kabol. Kanu le kapa kachunga kipa lhon ding. Hijeh chun kahet dinga lom jouse, adam sung lhon in kana dong in. Ala dei lhon, Bible chang dei lhon kisan kadong in kajih doh soh kei. 2002 in kapa ahung thi in. Athilong chunga houlimna kanei in. A Bible chang ding kalheng in kasim doh in. Ala dei, Houbung la 202, Jesu min kivop jing in, ti la hi kalheng in. Thiu mau mau toh kasapou. Lungkim tah in kapa thilong kana lha. Kanu jong hitima chun kabol. Kanu le kapa thi ni kalung among. Ipi jeh a kalungmong ham? Ken kabol khel ti kisihna ding kanu le kapa chun kanei pon ahi. Hiche jeh a chu kanaote koma chu, henu le hepa chu, lai na Memorial School kana phucha. Dam sunga kingai, dam sunga thil kipe, idudu kipetu, ideidei kipetu. Ngaidam thum angai jongle idam pet na kithum. Thi nunga ngaidam kithum ngai talou pi. Thi nunga pum kipe ngai talou pi. Thi nunga Memorial Stone a kiphu a ja pang le sum liu se. Memorial Stone hoi pen chu song chunga kisih pa pen. I tahsa tenga simdoh thei dinga, min amu thei dinga, tahsa tenga kiphut pa hi, a value ni. Hiche hi numeinu hin Jesu Christa chunga ana bol a, Jesu kipa chu la. Vannoi leiset kichai ni geiya kipana thupha kisei khomna chana, hiche nu thilbol kisei khom ding ahi. Tunia hung sei kit tau. Hiche sanga Memorial Stone hoi hoi a la. Hiche chun nu le pa te, sopi u le nao te, idam sung u ti ngai. Bolkhel tohkhel nanei jongle, tuni nute hon najipa koma ngaidam kithum. Pate hon nabolkhel jongle najite koma ngaidam kithum. Khat le khat kingaidam u, kingailut tah in, leiset ida, ithi kah u. Kingaidam u mong tah in ko. Hichu Pathen ahi. Hichu Christa ingailutna, mitna mu thei a isuhlangna. Hiche point thum hi tuni lha ijil doh ding ahi. Kipeh thengna ngai. Anina chu thilpehna ngailutna le. Athum channa chu ahile, aphatcha Jesu ngai. Hiche point thum hi lunggil a gel u hitin. Ngailut ding ijat um jongle, daily Christa hi ilungthim u ngailutna sangpen pen Pakai minin Pathen ahi. Pathen in athua konin ibonchauvin phatthei boh tahen.